Jebol tuh atangnya. Iyalah. Oke, Jok. Ye, goblok amat lu ngapa? Belok kemari. Lu pengen madar. Puasa nih atuh ngapain main atuh. Lu mau madar nggak? Muka lu lah. Gua bayarin. Gua bayarin. Mbok mah. Tolol lu. Gua madar dulu. Gua ke gojok, Jok. Perut gua. Luntur di mana nge? Berak lu. Mas, Ya, madang. ngaku doang lu pesantren kilat. Lihat warteg lu mau jeblos. Hah. Udah, lu masuk temen lu. Madang pakai telur tuh. Tapi bikinin es teh manis dulu, aus dulu. Rumahnya capek amat ini. Habis berkelana tuh biasa sama gujak gaju. Mas, aduh, Ya. lama amat sih. Sabar. Nyong wis boyong ya. Emang gak puasa, Bang? Ora, Udah. matur nuwun. Seger bener. Seger. Sial banget si Bonge. Kan gue jadi malu nongkrong tempat beginian. Sangka orang kan ngeliat, eh si Jopi ada puasa nongkrong di sono. Udah mah gara-gara si Bonge ini. Aduh, enak Mas. Es teh manisnya. Buset lama banget si Bonge gares. Lu ngapa nongol-nongol lu? Seger kan? Mau lu? Gua beliin. Najis gua liat lu. Ih, goblok. Lu sono lu yang liat gua. Ah, gua rebahan dulu ah. Kami nungguin buka puasa. Udah amat lah, kata orang tua juga. Mau nambah lagi nggak mas nasinya? Ora Mas, udah kenyang. Oh, lo temennya sekalian yang mana tuh, luar? Dia mah lagi puasa, iman dia kuat. Oh, bagus lah kalau gitu. Buset, tidur. Orang puasa kalau tidur ibadah. Mending gua bangunin lah. Lagian gua juga mau ke rumah cewek gua. Kafiran kalau lu ngikut gua. Urusannya putus lagi gua sama cewek gua kalau ngajak lu. Tinggalkan. Tapi tidur terbangunkan. Ya. Wih, tas siapa ini tinggalan? Waduh. Bang, bang, temennya mana bang? Hah? Temen yang mana? Ini tasnya ketinggalan dia. Ay, buset si Bonge gue ditinggalkan. Tas temen gue ini. Iya, kasih bang ya. Yang termasukin. Ya Allah, si Bonge gue ditinggalkan. Ayo tas ketinggalan. Ah, gue kasihin lah. Siang si Bonge. Biar bagaimanapun gue harus jujur. Biar puasa gue ora sia-sia. Gue kasihkan si Bonge ya. Siang gue. Kemana nih orang? Teleponnya nggak aktif lagi. Biar bagaimana juga depan wadon mah. Udah alih, bay. Set, kalau ketahuan para puasa bisa diputusin gua. Kali juga. Kan kalau alim juga paling langsung disetujuin sama bapaknya. OTW ke rumah Yayang. Yoi. Go. Oh iya. Eh, Yang. Lama nungguin ya. Set, keroncong. Diam. Ya. Lama banget sih dari tadi. Tungguin juga. Oh, no macet, lampu merah banyak pada mau ngabuburit. Pesan aja. Yuk, kita naik motor Vespa. Pakai motor ini. Iya. Biar romantis, ya lah. Kayak di TV-TV, sinetron. Nah, itu dorong atuh. Ini kan berat. Enggak. Kapanan nanti dikit. Garis aja tuh. Ya. Hujan, kita ngopi dulu. Ayo. Tuh, duduk situ dulu. Aduh, untung kagak pada kebasahan gitu ya. Aduh, capek bener ya. Malam tadarusan sampai subuh. Ngantuk nih. Aku senang banget tau Kenapa? punya cowok kayak Bang Bonge. Kenapa emang? Udah ganteng, rajin sholat, rajin puasa. Pokoknya nggak ada lagi kayak Bang Jangan terlalu memuja kan jadi Oh, bisa aja. Lalu, biasa aja kali. Ayo si abang. Ntar buka puasa pakai apa? Maunya pakai apa? Kolak. Kolak-kolak gimana? Pokoknya yang penting mah ada nasi. Oh, pakai Abang nasi. udah ngebrujuk perut nih lapar. Ya udah, ayo. Tapi nunggu hujan dulu ya. Iya. Ntar kita ini semoga hujan cepat berlalu. Iya. Biar kita naik Vespa lagi. Ih, romantis banget. Untung lu nge jalannya sama gua nge. Coba lo kalau bukan sama gua jalanin lo. Ini tasnya bisa hilang ini. Lah. Si Bonge ano di sana adanya. Ah. Gua kasihin ah. Ayo tahu, ada motor merah banyak yang gratis. Lucu banget ya. Woi, nge. Lalu. Tolong banget lo gua ditinggalkan. Jangan ngomong kasar tuh, jawab depan cewek gua. Belum tadi tidur. Orang kalau lagi puasa jawab tidur, ibadah makanya gua kagak ngebangunin dulu. Sekarang gua mau tanya sama lo. Lo tadi di warteg lo makan sama apa? Tuh, Jawab jangan ngomong-ngomong warteg tuh. Makan apa maksudnya? Hah? Kagak tahu Jopi, Makan apa, ngantuk Bang? kali. Makan apa, Bang? Habis madang di warteg. Ngakunya lu madang masih air doang. Orang taunya ada bakwan gua di piring. Nih, gue yang nombokin nih. Tolol. Nih, tasuk tinggalan nih. Di warteg tadi. Tuh, gua ditip no. Bang, kayak banget lu. Bilangnya puasa sama gua. Sama aja. Rasain lu. Tam jada lu Jop lu. Asal lu udah ketemu lu juga, gua bawa cewek. Orang ada yang lulus, sampai ke KUA. Sial bener lu Jop. Mana mau udah rencana bagus bener tapi mau ngabuburit. Pengennya mah makan harus rujak buah semangkok berdua. Lah ini gara-gara Jopi jadi. Hancur, hancur kita.